Sehingga barosa 12 boh pelanggaran HAM di Indonesia yang dibaca oleh Jokowi, lhèe boh di Aceh, KKA, termasuk di Takengon, di Beutong Ateuh. Jadi padum boh pelanggaran HAM yang terjadi di Aceh. Kemudian 12 boh termasuk atra nyang PKI. PKI nyang jipoh jenderal lé PKI, tujoh jenderal jisak lam lubang buaya. PKI nyang poh jenderal, tapi Presiden Jokowi nyan ilakèe meu'ah bak PKI, sabab PKI ka ipoh jenderal. Jadi salah saboh PKI nyan itamong dalam pelanggaran HAM yang dilanggar oleh pemerintah. Jadi ureueng tuduh tentera nyang poh PKI. Jadi tentera pih lakèe meu'ah bak PKI. Maka cukup gura ka keureuja neukalon. Kemudian ni tujuan jih ilakèe meu'ah pelanggaran HAM nyang laén ngon jilakèe meu'ah bak PKI. Nyoe PKI bangkét lom nyoe di Indonesia, bèk neupike han bangkét. Itanyoe hana tateupeue, peue teupeue nyang ujong that inoe. Nyoe lagèe ureueng adèe-padè bak binéh laôt. Mata uroe siblah deuh, mata uroe siblah ka lheueh, gadèe aju padè bak meungoh. Ipa bak pucôk krueng ka itam, ka ujeuen, ie raya ka meulirap trok keunan. Nyan hana geupike, geupike mata uroe siblah sagai deuh. Teungoh geuri-ri padè, bah, troh nyan. Ganyang-ganyang lam laôt pulông, nyan hana geuteupeue droe. Nyan hana teupeue, nyan tapike teunang-teunang mantong keudroe teuh nyan. Hana tasadari. Padahai perbuatan nyoe tangan-tangan Yahudi PKI sudah masuk ke Indonesia. Nyang ka jeuet geutanyoe persiapkan ureueng Islam meudoa bak Allah, ata nyoe beubeutôi keu ureueng, beuleueh keu ureueng Islam. Ka. Jadi pelanggaran hak asasi manusia ya peugah lé Yahudi. Nyoe neukalon ka meunan. Kembali kepada aneuk miet, nyoe aneuk droeneuh ngon aneuk lôn. Nyoe payah lôn peugah sabe-sabe bak dakwah, ngon muphom ureueng si inong bacut, bèk hana muphom. Di ureueng inong nyan akai sidit, nafsu geuleu. Nyang karu kadang-kadang, padahai meunyoe bak dakwah, meunyoe ureueng inong hana gabuek, ureueng laén pih tan gabuek. Nyoe kadang-kadang aneuk dara nyang dua lhèe droe nyan nyang gatai sira iduek jih keudroe. Nyang keujeuet peureulèe deungoe nyoe, sabab pakon. 32 thon konflik Aceh uroe nyan lahé aneuk bajeueng 416 droe di Aceh. Soe toh? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kulli walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallahul khaliqul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah shadiqul wa'dul amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahul adzim. Oleh geutanyoe puja syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana lé Allah mi mantong geubri keuseumpatan panyang umu geutanyoe sampai malam nyoe, trok talangkah bak teumpat nyang mulia nyoe, nyang hana tujuan laén malam nyoe taharab reda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab setiap langkah nyang tagrak, meunyoe beutôi tujuan untuk tajak deungoe tausiah atau tadeungoe syiar agama, nyan saboh langkah nyang tagrak nyan geucatat oleh malaikat Reda Atid 10 kebaikan. Jadi sehingga geutanyoe langkah trok keunoe pada malam nyang berbahagia nyoe hanya taharab reda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian seulaweuet dan saleuem bèk tuwoe-tuwoe seulalu geutanyoe peusampoe kepada Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyang ka geuba manusia dari alam neraka kepada alam surga, yaitu alam jahiliyah kepada alam Islamiyah, juga kepada al sahabat beliau sekalian. Atas kerjasama para sahabat dan Rasulullah, tegaklah kalimatul haq sampai ngon uroe nyoe, yaitu kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sebagai aneuk kunci daripada pintu tamong surga. Kemudian saleuem takdim ulôn tuan nyang hana teuringgat, saleuem sejahtera geutanyoe juga Geutanyoe peusampoe keupada tabi' tabi'in dan ulama mutaqaddimin serta ulama mutaakhirin nyang na sidroe sapat teuk pada saat uroe nyoe sebagai penyambung lidah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-ulama'u warasatul anbiya," ulama sebagai pewaris daripada nabi. Kaum muslimin yang berbahagia, lôn tuan hana meutuwah mengucapkan salam takzim yang mulia kepada pimpinan dayah Raudatul Jannah dan guru-guru pengajian di balai nyoe kesemuanya, hana tuwah, hana kurang daripada salam takzim ulôn tuan. Kemudian salam penghormatan untuk salam takzim ulôn tuan juga kepada Teungku Meusyik Masjid, Teungku Imum Meunasah, gurée-gurée pengajian dalam gampông nyang na hadir pada malam yang berbahagia nyoe. Penghormatan ulôn tuan juga kepada Bapak Kepala Desa dan perangkat desa. Seterusnya penghormatan ulôn tuan kepada panitia pelaksana dakwah nyang ka geumeususah payah, geukorbankan tenaga dan pikiran serta harta sekalian untuk tegaknya, yaitu tercapainya dakwah pada malam berbahagia nyoe dalam rangka menyambut bulan suci Ramadan. Penghormatan lôn tuan juga kepada protokol nyang ka geuseudia watée keu lôn tuan bertindak sebagai pendakwah. Penghormatan lôn hana tuwah juga kepada mak dan ayah sekalian nyang ka neutinggalkan kesenangan dan kepentingan droeneuh. Nyang tujuan neujak keunoe malam nyoe khusus semata-mata neuharab reda Allah, neujak deungoe tausiah nyang menyambut dengan bulan suci Ramadan. Teristimewa sekali penghormatan lôn tuan kepada pemuda dan pemudi khusus gampông nyoe, santri dan santriwati nyang na di balai nyoe. Karena ulama tasawuf menyatakan, "Inna fi yadi syubbani amral ummati wa fi aqdamihim hayataha." Tegak bangsa dan negara di jaroe-jaroe generasi muda. Jadi kaum muslimin hadirin nyang ulôn tuan muliakan, malam nyoe dakwah jih di balai pengajian memperingati atau menyambut bulan suci Ramadan. Jadinyoe dengan kata lain perpisahan antara guru dan santri, santriwati. Jadinyoe dakwah karena aneuk miet, tapi kepentingan untuk geutanyoe. Lagée tatakon bu leuho watée buleuen puasa. Tatakon bu ka trok ureuëng, Teungku Imum pakat jak bak ureuëng maté, geutakon bu keu teungoh tatakon. Dan Teungku Imum awak that neumagun goe cupo, pane Teungku ka aneuk miet nyan dah. Jadi gara-gara na aneuk miet royah buleuen puasa. Jadi meunan cit nyoe malam nyoe, ceuramah jih antara perpisahan santri dan gurée. Tapi tapeuramé lé geutanyoe nyang rayeuk, nyoe sudah barang kewajiban tadorong motivasi geupeugah, seumangat. Nyoe kadang-kadang watée aneuk miet, dakwah aneuk miet, ureuëng syiek hana setuju, hana geupeureumeun pih. Sabab sifeuet geutanyoe lôn kalai lôn mi, meunyoe mangat le lét, meunyoe gét le hawa. Jadi geutanyoe seolah-olah atra nyoe kepentingan sebahagian ureuëng, kon kepentingan bersama. Padahai nyoe lagée pengajian-pengajian, tempat pengajian nyoe, nyoe payah tapeuudeb bandum di Aceh. Karena pakon lôn peugah meunan? Yang pertama sekali, menurut ramalan para ulama, lôn na lôn baca bak saboh makalah Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani indatu bangsa Aceh berasal dari Baghdad. Meunyoe malam Jumat tabaca surat Waqiah, nyan pih takirém Fatihah kan sigoe trok. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ujong jih khususan Syekh Abdul Qadir Jailani Al-Fatihah. Baru tabaca surat Waqiah. Dari meurok geupeugah isi dalam nyan, nanggroe Aceh nyoe satu saat akan jatuh kepada tangan ulama, akan rhot lam jaroe ulama. Kemudian, panutan umat, panutan umat lam donya singoh. Satu saat ubena manusia lam donya, manusia Islam, nyoe panutan jih keunoe u Aceh singoh nyoe. Kon meubalek kiblat, bèk salah geupike lôn rumpok kiblat u Aceh, kiblat teutap di Meukah. Cuman ubena ureueng Islam pantauan panutan keunoe u Aceh bandum. Karena pakon? Seluruh negara, jinoe seluruh donya ju tapeugah. Seluruh donya. Nyang mulia saboh teuk nanggroe nyoe keu nanggroe Aceh. Sesuai dengan nama, Kutaraja Nanggroe Mulia Darussalam, tuntut merdeka mula-mula nyang bri saham. Iskandar Muda nyan keu raja tahan han ban, kuat agama ngon ulama hantom reungang. Huköm adé tan bèk padé nyang meurirang, neumeupheuti Quran suci keu peudoman. Jadi seluruh donya inoe nyang mulia teuk Aceh. Mulia jih nanggroe. Nanggroe Aceh mulia. Lagèe geupeugah bulan suci Ramadhan. Kon buleuen peureulèe beusuci, buleuen ban 12 buleuen nyang suci, hana tersentuh dengan kejahatan. Geutanyoe lam buleuen nyan menyucikan diri karena akhir buleuen na fitrah. Pembersihan diri geukheun bulan suci. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, nyoe nanggroe jih mulia, kon ureueng, ureueng hana. Ureueng saban lagèe gob cit. I gob na i Meudina, di Aceh pih hana kureueng ureueng Meudina. I gob na i piep sabu-sabu, di Aceh pih hana kureueng toke sabu-sabu. Peue nyang ipeugah lé gob na i Aceh, bak gob na i poh gob, i Aceh pih na ureueng poh gob. Bak gob na ureueng cok inong gob, i Aceh pih na ureueng cok inong gob. Bak gob na ureueng woe taleuek lhèe hana cit na buta, i Aceh pih leubeh. Jadi saban. Jadi nyang mulia jih tanoh, peue sabab tanoh mulia, hana teumpat meuzina di Aceh. Hana lokasi di Aceh teumpat rekreasi. Karena dibatasi lé undang-undang, dibatasi lé perjanjian Ikrar Lamteh 1953. Jadi nanggroe mantong mulia. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia. Jadi teuingat lôn mi, meunyoe watèe nanggroe nyoe singoh Aceh keumbali keupada biasa, panutan umat keupada ureueng Aceh, generasi geutanyoe Aceh pakriban? Nyoe meunurot kalon dakwah di Aceh uroe nyoe ho nyang lôn jak hana ramé lé ureueng deungoe dakwah. Meunyoe nilai lôn, ureueng nyoe kali nyoe meunyoe na pemilu meunang PDI lom di Aceh, sabab PDI hana seunang keu agama jih. Bèk salah. Megawati peugah syeuruga hana, nuraka hana. Nyang ulama-ulama peugah syeuruga nuraka hayalan ipeugah jih. Peugah Megawati. Uroe nyoe nanggroe awaknyan man ka 20 periode ka 10 thôn. Jadi mudah-mudahan geutanyoe nyoe meunyoe hana siap lom generasi, singoh Aceh teujadi tundok keu awaknyan cit. Nyang keujeuet mi dan sekalian asoe syeuruga. Barokon tabanggakan lé geutanyoe mak di Arab. Arab. Di Arab jameun-jameun hana asèe geupeugah. Asèe pun hana di Arab jameun. Tapi uroe nyoe, nyoe uroe nyoe, awak Arab ka jeuet keu asèe, nyan pakriban? Uroe jih di Arab hana asèe, uroe nyoe awak Arab ka jeuet keu asèe. Sabab uroe nyoe di Arab ka ipeugöt keubebasan. Ipeugöt hotel, jeuet meuzina, jeuet jieb minuman keras, jeuet berekreasi suka hati, hana beujalan lé huköm Islam di Aceh, di Arab. Jadi kaum muslimin berbahagia, nyang na terbatas masalah ata nyoe keu di Aceh. Nyang keujeuet lôn peusan malam nyoe, walau geutanyoe keutinggalan masalah ilmu agama, aneuk geutanyoe bèk tinggai mi. Aneuk geutanyoe teutap tapupuk, ureueng gampông geudukung, ulama geudukung, teungku-teungku dayah, supaya keupeue kon keu geutanyoe, kon keu gobnyan ata, keu geutanyoe beusama. Meunyoe lôn hana peureulèe lé ata nyan. Ilôn 74 thôn ka umu, peue peureulèe lôn? 74 ka umu, kadang cit meunteuk maté. Teuma tameudoa beupanyang umu, meunyoe 74 thôn umu hana payah lé meudoa. Keu ureueng inong raya pruet 9 buleuen, peue meudoa? Meudoa 11 buleuen. Pruet 9 buleuen preh lahé sagai, hana payah meudoa lé. 74 preh maté sagai. Adak tameudoa pih maté, hana geuteurimong doa lé Tuhan. Man bèk tameudoa, hanjeuet hana meudoa beungèh Tuhan ka geuyue. Bila tameudoa, kon heuet geutanyoe geubi, meunyoe geubi heuet geutanyoe lé Tuhan, ureueng ipula padé lam blang, capli pih lam blang, timon tiawan pih lam blang nyan ipula. Di ureueng pula padé meunyoe lagèe nyoe peue peureulèe, ujeuen. Keuneuk boh baja tanoh ka crah. Di ureueng pula capli, tanoh capli ka imeuboh peue peureulèe, bèk ujeuen. Teuma meunyoe geuteurimong doa ureueng pula padé lé Tuhan, payah peugah cara malaikat bak keunong capli gob nyan. Jadi meudoa wajéb ka geupeurintah lé Allah, tahan tapeubuet dosa. Tapi nyang geubri heuet Tuhan kon heuet geutanyoe. Kaum muslimin yang berbahagia, mak dan ayah sekalian, Allah nyang geubri geutanyoe nyang terbaik. Nyang terbaik bak Allah, kon nyang terbaik bak geutanyoe, nyang terbaik bagi Allah. Nyang keujeuet lôn tuan nyoe hana peureulèe lé untuk masa depan Aceh bak ka tuha. Tapi ingat bèk salah. Yah geutanyoe geupula bak u kon keudroe keu geutanyoe. Keudroe geupeuboh u, geubloe mak kuah, geubloe saboh. Ulama peugöt kitab kon keudroe keu geutanyoe, nyang geupeu kitab ka malém. Geupeugöt kitab tanyoe nyang bangai. Setiap perjuangan nyang tapeujuang lé geutanyoe, sekecil apapun, nyoe ingat saudara, untuk generasi akan datang, kon untuk droe. Jadi di sinoe itamong dalam kebaikan. Jadi itamong dalam kebaikan, mi dan sekalian, fastabiqul khairat, dia berlomba kebaikan. Maka geutanyoe nyoe bak tapeubuet atra nyoe dan bak tajak keunoe mantong. Geupeugah bak saboh hadis Nabi, "Man fariha bidukhuli Ramadana haramallahu jasadu 'ala niran." Beurangkasoe seunang deungon datang Ramadhan. Kan gohlom tapuasa, seunang. Seunang geupeugah dakwah lé gurée lam lé murit-murit. Seunang geudukung lé wali murit, geumotivasi lé ureuëng gampông. Seunang Teungku Kasem geuundang keunoe. Jadi keuseunangan-keuseunangan nyoe hareuem tuboh ipajoh lé nuraka. Kan gohlom tapuasa. Tapi nyang keujeuet seunang nyoe terbagi dua. Na ureuëng nyang seunang buleuen puasa jeuet meukat bu buleuen puasa, jeuet meukat kueh buleuen puasa. Sabab itanyoe keusimpulan mi jinoe meunurot ureuëng, meunurot peumahaman ureuëng. Yoh mantong sipa-i mat nanggroe jameun, asai keuneuk puasa nyan ka iteubiet instruksi bupati keupada daerah tingkat dua Aceh Utara. Diberitahukan kepada ureuëng meukat makanan masak sigohlom poh 5 seupôt hanjeuet peuteubiet ilée. Sigohlom habéh taraweh hanjeuet buka warong kupi dan televisi. Barang siapa melanggar ketentuan tersebut, mereka dituntut dengan hukum berlaku perda pemerintah daerah Aceh Utara. Itipék rata beuti keudè, mulai Peuntah Leubue trok Samalanga. Jadi Cina ilôn soe meukat bu watée buleuen puasa. Trok 3 juta lagu siuroe. 25 puasa imé péng bak Cina, bak bupati 5 juta lé Cina. Selamat siang, Toke. Selamat siang, Bu, Pak Bupati. Selamat siang. Ada apa, Toke? Saya selama bulan Ramadan jualan nasi dan kopi, ada laku sampai 5-3 juta satu hari. Ini berhubung bulan Ramadan sudah mau habis, ini uang Bapak 5 juta, tolong Bapak tambah Ramadan 1 bulan lagi. Ipike lé Cina lôn, saya Ramadan bupati, ata ka trok Ramadan ka trok itu bupati. Jadi keu lé bupati lôn, saya jadi toke jualan nasi bulan puasa dan kopi, ya. Siapa makan di warung toke? Oh, bapak-bapak kita juga, ai peugah. Bapak-bapak jih tukang pajoh. Begini saja toke, ndak usah kasih untuk saya, bawa pulang saja uangnya. Nanti habis hari raya saya tambah puasa 6 hari lagi. Ilakée terima kasih lé Cina bak bupati, peugah lé Cina Lhokseumawe, bupati Lhokseumawe gata akai, sogok hana geupajoh puasa geutamah 6 uroe treuk lé uroe raya. Hana jiteupeue na puasa na meujilom lé nyan. Nyang keujeuet watée sipa-i mat nanggroe watée nyan, pernah isipak meja kueh ata ureuëng inong di Samalanga lôn ilong, meuhamoe bobororong, poh 3 geupeuteubiet. Kan brok akai pai. Tapi seulama Aceh nyoe ka tamat keudroe teuh. Nyoe seulama tamat keudroe, han patéh kalon deungon meunyoe kon. Poh 1 uroe nyan i Pantai Labu ka na kueh masak. Ci keuneuk jak u pantai, meunyoe kon neukoh lidah lôn teuh. Neuci jak u pantai, jak u Lhok Nibong, jak u Simpang Uleum. Asai poh 3 uroe, poh 2 uroe, poh 1 uroe, ka peunoh makanan masak i keudè. Nyan seulama tamat keudroe, watée ipai hanjeuet. Teuma soe gét ipai mat ngon keudroe. Gét tamat keudroe ngon cit meukat buleuen puasa. Nyan ban keistimewaan geutanyoe. Nyang keujeuet kaum muslimin nyang berbahagia, takalon perkembangan mak. Puasa nyoe bulan suci Ramadan. Nyoe deungoe lôn peugah, saban treuk manoe kan? Nyoe malam nyoe tapeugah keu ilmu bacut. Bék tapeugah keu peue laén. Tapeugah saban dipeugah keu lucu, lôn hana lucu. Ureuëng tuha peue lucu lom. Neuyue meulagu, rara punyueng ka idéh pih lapah, peue lagu teuma. Ilôn lôn dakwah kureueng leubeh 44 thon ka. Ubena latieng lôn dakwah banmandum ka abéh maté. Mandum ka abéh maté. Dan masa Soeharto hana lé ureuëng dakwah. Sabab masa Soeharto meunyoe na ureuëng peugah haba, idrop, lôn 41 goe idrop. Lé polisi, lé SGI, lé Koramil. Ineuk timbak beu deumi Allah lhée goe. Masa Soeharto. Teuma 41 goe idrop, lhée goe timbak hana maté lé gohlom lé ureuëng. Nyan meunyoe maté hana pukira, woe jaéh bék jaroe meunyoe ka troh ajai maté-maté. Sabab geuyue peujuang udeb, maté hana payah peujuang. Oh ka troh ajai maté keudroe. Teuma nyoe teungoh tajak-jak iboh paleuet lagée barokon, oh, nyan takira keunoe lotre bék beungéh teuh. Hai na ureuëng 10 droe sweeping lam moto ilueng sa, teungoh dua keunong paleuet, lapan treuk hana ka keunoe lotre keucuali keunong mandum ban saboh moto keunong. Nyang keujeuet meunyoe keu maté hana payah kira. Meunyoe han maté Soekarno lôn peugah ilôn han maté, meunyoe takira keu nyan. Pakon? Soeharto han maté. Watée gohlom maté Soeharto, tujoh droe dokto jaga Soeharto. Ahli jantong, jantong. Ahli nafah jaga oksigen. Ahli paru-paru jaga paru-paru. Ahli keulamin jaga boh Soeharto bak kasô. Hai lôn lam TV lôn bèk na jaga keudéh. Teutroh ajai maté geukuwak pa dokto, geutanyong Soeharto teuset lidah maté. Teutroh ajai ka maté keudroe. Soekarno yôh gohlom maté nan mantong 'oh Pantai Labu panyang. Nan Soekarno yôh gohlom maté nan mantong Pangti ABRI Panglima Tertinggi Angkatan Bersenjata Republik Indonesia Mandataire MPRS Doktor Profesor Insinyur Presiden Haji Soekarno. Lhée goe tamah bu habéh nyan geuroe pai nau. Teutroh ajai maté keudroe. Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Di atas pisang di bawah jantung, tuanku raja bermain api, walau dipanggang atau dipancung, sebelum ajal berpantang mati. Meunyoe ka trok ajal, la yastakhiruna sa'ah, tidak bisa diperlambat sesaat pun. Teuma meunyoe maté buleuen puasa gét teungku gét, si sabe geupeugah lé ureuëng, Nabi meumaté ulôn lam taat malam Jumaat buleuen puasa. Gét. Gét nyan peue gét? Gét watée tamaté. Meunyoe na ureuëng maté malam Jumaat buleuen puasa gét. Gét watée tamaté, nyang maté nyan ék gét. Watée gét. Nyang maté nyan ék gét. Sabab ureuëng tanyoe gét haba watée maté. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah Teuku Muhammad Kasim bin Sulaiman. Seunang mak-mak teuh meudeungoe meunan. Hai woe rahmatullah. Meunyoe rahmatullah woe kon syeuruga teumpat. Teuma meunyoe lôn droeneuh maté ka jeuet, lôn maté ateueh pruet inong balée, itak putôh dua lé ureuëng gampông. Nyoe warahmatullah nyan jipeugah. Lheueh tajak tabu-tabu saboh ka saboh nyoe keumah ma teuh. Teuma warahmatullah jipeugah kan. Kan haba talukis sagai beulagak-lagak itu. Padahai innalillahi wa inna ilaihi raji'un, sesungguhnya milik Allah, kembali kepada Allah. Nyang teuh milik Allah. Kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Nyan milik Allah. Na bak tanyoe kalam jeuet tameututoe. Na basar Tuhan deuh takalon. Na sama Tuhan deuh tadeungoe. Na kudrah Tuhan teuga teuh. Na iradah Tuhan na meukeusud teuh. Na hayat Tuhan udeb teuh. Jadi kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam atra Tuhan. Geutarek pulang, innalillah, milik Allah, iwoe bak Allah. Teuéh teulông ateueh peuntaih nyoe malam nyoe. Babah teuh hanjeuet meututoe, mata teuh bleuet hanjeuet keumalon, geurumoh teudeungoe, tuleueng hana meugrak lé, inong tari hana hawa lé, jak beuet u Arab sapeue hana teupeugah lé, geutanyoe hana meugrak lé. Ka geutarek pulang, ka nyan nyang geucok pulang, innalillah, milik Allah. Obah hana lé nyang peue teuh peugét. Man tuboh, tuboh geuneusat lam tanoh bak sat. Meunyoe khi bada keurikot ubak basat meugisa bak tanoh asai, khalaqal insana min salsalin kal fakhar. Dari tanoh geuneuk culok lam tanoh keudeh basat. Meunyoe meunan mi dan sekalian, Maté beurangkapat jeuet. Nyang peunteng geutanyoe tameudoa beumaté, talakée beumaté, hanya watée saat terakhir saboh kalimah, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, man kana akhiru kalamihi." Bak akhir kalam inan peureulée. Teuma nyoe tapeureulée inan pakriban uroe nyoe, nyoe kheueh tahadap bulan suci Ramadhan. Sigohlom tatamong lam bulan suci, kon bulan nyang suci, geutanyoe beutroh suci u dalam nyan. Sigohlom tatamong keunan, na 3 buleuen, 2 buleuen treuk ilikot, geupeugah lé Allah untuk persiapan keu bulan suci. Sabab inoe lôn kalon donya ka u masalah ngon pemahaman ilmu. Di Jakarta pih asai ka keuneuk Ramadhan, ubena lonte tôp bandum, tutup, tidak bisa berzina, tidak bisa PSK begitu, tutup. Minuman tôp, lonte tôp, tempat joget tôp bandum. Bulan puasa, menghormati bulan suci Ramadhan. Watée habéh puasa ka teuhalom, jadi jipike lé gob buleuen puasa han jeuet pap leumo, lheueh puasa jeuet. Ka meunan pemikiran ureuëng. Padahai kaum muslimin yang berbahagia, yang geumaksudkan buleuen nyoe mantong, buleuen nyoe melangkah kepada 300 hari. Tah contoh. Tapuasa 30 uroe, nyan mi geutanyoe saban deungon 300 hari. Puasa nyoe kon tahan lapar, menahan hawa nafsu. Uroe nyoe geupeugah mantong ureuëng geupeubuet han jeuet lé. Geujak peugah sagai bak ureuëng inong balée, "Nyoe mi buka puasa, tina aneuk rumah, tina geulai sunat." Geujak keudeh nyan jih geupeugah, "Mi buka puasa, tina aneuk rumah, sekali sunat." Oh, nyang geujak geupeugah buka puasa, tina aneuk rumah, sekali sunat. Oh, tajak u rumoh ureuëng peugah nyan tém mugreb, 2 meter meja peunoh barang nyang di ateueh meja. Nyang hana nyang keubui geupeuduek. Rupanya keu geutanyoe tina aneuk rumah, ya, jeuet peureulée galah keudroe. Jadi, kaum muslimin berbahagia, meunyoe kon puasa bu saboh, kueh bu saboh, eungkôt sikrek, ié saboh, ka jeuet tabuka puasa. Tapi meunyoe mulai buleuen puasa neukalon keu keudroe na, peue nyang hana tapeusiap. Nyoe salah saboh contoh ilée meulanggar deungon keutuan. Keutentuan nyang tapeugah meunahan hawa nafsu. Maka geubeulajar. Nyang keujeuet buleuen puasa ureuëng meukat kueh meusalop-salop di gampông lôn, aneuk muda jameun nyan, asai ka buleuen puasa hana keureuja laén. Jak bloe keu bajée beusoe dua krek bak koto beusoe, ikoh-koh rem. Jingka-jingka ikoh rem nyoe. Ka seupôt. Ibalot ju meu, ipeuduek di meja keunan. Sabab ureuëng Aceh watée ka seupôt nyan meunyoe buleuen puasa jeuet neupeuriksa. Nyan mata ka sapu nyan, kulét pruet geukadeuk nyan. Hana meuteutôh lé pih nyan, ka kadeuk pruet, até ka peudeh, mata ka hana ka meukeulabée-keulabée, ka poh limong seupôt. Geujak ju bak meja kueh. Padub sikrek kueh nyan? 3 ribée. Dua krek limong jeuet, jeuet, balot dua krek. Balot ju lé awaknyan dua krek. Iboh lam pang geunimpo, jameun pang geunimpo geulhat bak tangen. Boh ilhat ju bak tangen, beudôh beurangkat geuwoe. Kamoe mugreb meusu, nyang kueh nyan lagée kapon. Bah nyang keunan barô geuteupeue pat leumo rem, gata lugok. Han deuh sapeue lé watée seupôt. Jadi nyan ban keuadaan watée tapuasa. Jadi kaum muslimin berbahagia, kon tahawan hawa nafsu. Maka nyang tabuet hanya tahan lapar dan dahaga. Nyan teuheun deuk nyan mi syariat jih nyan. Maka ilmu lam agama lhée boh, fiqah, tauhid dan tasawuf. Lhée boh ilmu, fiqah, tauhid dan tasawuf. Meudawa ureuëng uroe nyoe nyang kuab nyoe. Syariat ureuëng meudawa ngon hakikat, hakikat ureuëng meudawa ngon syariat. Meunyoe bak lôn peugah ban dua-dua han trok iéleumé meunyoe meudawa. Peue sabab? Sabab Nabi neupeugah, "Wa syari'atu bila haqiqatin atilah." Syariat tanpa hakikat hampa. Wal haqiqatu bila syariatin batilah. Hakikat tanpa syariat batal. Jadi geutanyoe syariat hana hakikat hampa. Syariat buet nyang lahé bak Nabi mi. Pakriban Nabi peubuet, nyan geukheun syariat. Hakikat jih tujuan Nabi, tujuan keureuja. Droeneuh ék moto, ieu lé ureuëng deungon jasmani neuh, nyan syariat. Tujuan droeneuh nyang na teupeue keu Tuhan ngon droeneuh meukeunét moto hana jiteupeue. Neuék moto ipeunta leubeh deuh lé ureuëng ka geuék moto mawa lôn. Nyang tujuan nyang teupeue Allah, tujuan hakikat. Trok lam moto itanyong lé keunét, ho neujak mawa? Hana kutoh lom nyak. Trok ulôn nibong itanyong mawa, ci neupeugah ho neujak. Hana kutoh lom nyak hai. Trok u Simpang Ulim ipeudong moto-moto itanyong lé keunét moto, ho neujak mawa? Hana kutoh lom nyak, ipeutreun ikira pungo ureuëng hana tujuan. Nyan ureuëng syariat tanpa hakikat. Hana meuho tujuan keureuja. Nyang keujeuet meunyoe tapuasa syariat tateundeuk, Tujuan hana tateupeue, ka keu nyan sagai hana makna. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, nyang keujeuet mak, nyoe geutanyoe geuyue tahan lapar dan dahaga. 30 uroe bermakna sithon, setahun. Geutamah 6 uroe Syawal bermakna 60 uroe. "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Peubuet saboh 10 geuhuköm lé Allah. Meunyoe meunan sithon sibuleuen 6 uroe tapuasa, setahun menahan hawa nafsu sampai tahun depan. Jadi kaum muslimin, kon uroe nyoe buleuen puasa, hanjeuet peugöt sapeue lé puasa, jeuet ék teuleumô lom, kon meunan pengertian. Tapi karena pemahaman ilmu yang kurang. Kemudian kaum muslimin berbahagia, geutanyoe sigohlom tahadapi keu bulan suci Ramadhan, na 2 buleuen likot nyan geukeubah lé Allah untuk persiapan. Lagée taneujak u keudè. Siminggu teuk taneujak u keudè, minggu nyoe ka siap-siap. Pertama, bulan Rajab. Nyan hinan ilée pertama menyucikan diri geutanyoe. Peugleh diri, bulan Rajab. Nabi geuplah dada, geupeugleh até, geupeusuci lé malaikat, tujuan geuék u langét. Trok keudeh geujak teurimong seumayang, puasa, zakat, haji dan fitrah. Sigohlom geupeugleh até Nabi, gohlom geuteurimong atra nyan. Setelah bersih até, baru geuteurimong, baru geuibadah. Nyan watée lôn peugah ceurita Isra Mi'raj nyan mi, peureunah jak peugah lôn lé ureuëng, ureuëng ulama cit, kata ureuëng ulama meuileumé. Jak peugah bak Abu Ishaq Langkawi, ureuëng Sigli, ulama di Sigli. Teungku Kasem geupeugah, meunyoe tapeugah Nabi geuplah dada, geupeugleh até, murtad geupeugah. Jak peugah nyan bak ulama. Maka lôn padub droe meurupa fitnah masalah agama. Fitnah aju hana peue, hana masalah. Sabab di ureuëng meunoe, keujadian di ureuëng pat neuwoe. Lo bak ureuëng maté ilhue, tapeugah. Pat neuwoe? Lo bak ureuëng maté ilhue, tajaweueb. Ijaweueb lé ureuëng laén, hana ureuëng maté ilhue. Ureuëng maté meunyoe keu iték itanom, nyan ilhue hana, ipeugah. Boh meunyoe hana ureuëng maté ilhue, ka jak u Jeunieb, lôn peugah ilôn kaya, ka mé mak-mak keuh. Trok keudeh jak u Jeunieb, teumbak ureuëng pat teungku ureuëng maté ilhue. Ulée gampông nyang iluat likot keudè, nyang keudè bak toto rumoh i Darwis nyang keunan, nan ramé-ramé. Jak ju keunan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kamoe nyoe kalau ureuëng maté ilhue pat teungku, nyoe keu bak rumoh nyoe. Teuma hana ilhue ko, nan gampông lhue. Nan gampông lhue ureuëng maté sinan. Neubeudôh droe woe hinan, meureumpok lôn, pat neuwoe mawa, lôn bak ureuëng maté ilhue, neujaweueb. Na salah, eh? Salah. Leumo nyan hana deungoe haba. Jadi nyang keujeuet jeuet keu fitnah haba. Nyoe deungoe bupah hana paih bak lôn tanyong bèk bak ureuëng laén. Nyang keubi bèk woe-woe meunyoe beugoleh bidakwah, sabab jih teuh han jeulaih peungeurtian jih. Dan bah beutôi keu taduek keu ileumèe hana peue, bèk salah. Sabab ureuëng tamong syeuruga bèk neupike ureuëng teungoh ibadah. Dhoe, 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 nyoe utak neuh dhoe, nyoe, dhoe neuh itam lagèe tapak bui meunan. Seuruban neuh lapan lapéh, tapi meunyoe hana ileumèe, hana makna ibadat. Oh nyan hana syeuruga jaminan keu ureuëng ibadat. Nyang jaminan tamong syeuruga lhèe droe ureuëng beuneupatéh lôn. Neutanyong bak teungku droe meunyoe kon. Geupeugah syeuruga lé Allah keupada geutanyoe, kon keu nabi laén. Nabi laén peureunah geuuse Nabi Idris lam syeuruga. Teubiet Idris, syeuruga nyoe kon keu kah lôn peugöt, keu umat Muhammad. Hareuem ureuëng, hareuem nabi laén tamong syeuruga sigohlom umat Muhammad. Meukeh-meukeh Idris teubiet u luwa. Ureuëng umat Muhammad nyang meurumpok syeuruga lhèe droe ureuëng nyang na syeufaat Nabi, nyang teuh-teuh. Nyang peurtama kon aliman, ureuëng na ileumèe, geutem peurunoe gob walau saboh alih ngon panyöt culot. Nyang keudua muta'alliman, geuteupeue droe geuh hana ileumèe, geutem meununtut walau siminggu sigoe 2 jeuem. Nyang keulhèe mustami'an, sithon sigoe na acara tausiah atau agak ceramah agama, geutem jak deungoe agama. Salah sidroe lhèe goe, salah saboh jalan maté ureuëng nyoe di ateueh jalan salah saboh nyoe, nyoe maté di ateueh jalan fi sabilillah, di ateueh jalan Allah. Kon meucéh maté neuh malam nyoe. Meunyoe neuh istiqamah diri droeneuh, ya Allah, neubi lôn, beulôn teumeung lom deungoe ceuramah agama. Bak-bak teungku laén hana meucéh, bak Teungku Kasim. Ya Allah, beuneubi lôn, beuteumeung lôn jak bak peungajian nyang geupeugah lé Teungku bunoe walau siminggu sigoe. Ya Allah, beuneubri lôn teumeung peubeuet aneuëk lôn walau saboh aléh sigohlom lôn maté. Walau sithon sigoe, nyan maté dalam golongan fi sabilillah, dagang lagon Allah, dalam jalan Allah. Hareuem tamong syeuruga, hareuem tamong neuraka, wajéb tamong syeuruga. Nyan ban cara tamong syeuruga. Nyoe jak bak dakwah kon jak deungoe haba, jak deungoe iéleumé, jak deungoe ureuëng meulagu, ka keu le lagu, le lucu lam dakwah. Di iéleumé peureulée tacok. Jadi iéleumé lam dakwah ka kureueng uroe nyoe, meuáh lôn peugah bék beungéh. Lheueh wafeuet Nabi Muhammad geutanyong lé sidroe ureuëng bak Fatih Al-Hakim, "Hai Fatih Al-Hakim, peue jeuet dakwah Nabi Muhammad sigoe geupeugah jilôb lam utak ureuëng sampoe maté? Pakon dakwah uroe nyoe lagée geupeugah ureuëng teungeut lé ureuëng jak, pakon dakwah uroe nyoe hék geupeugah lé teungku hana ipatéh, pakon?" Geujaweueb lé Fatih Al-Hakim, "Dakwah jameun Nabi lagée geupeugah ureuëng teungeut lé ureuëng jaga. Nyang dakwah jaga, nyang deungoe dakwah teungeut. Cocok. Uroe nyoe dakwah uroe nyoe geupeugah lagée geupeugah ureuëng teungeut lé ureuëng maté. Nyang dakwah teungeut, nyang deungoe maté. Ka keujeuet lagée ureuëng meukat beutoa teuma lom guda, nyang meukat lom nyang bloe buta." Maka ureuëng hana kualitas, hana patéh lôn peugah. Seulalu dalam pembicaraan meunyoe dakwah maulud ureuëng peugah Nabi Muhammad gasien. Ka nyoe mi? Nyoe peue kon? Meunurot droeneuh nyoe teuma gasien Nabi Muhammad? Nyang keujeuet lôn peugah ilôn kon nyang beutôi peureulée peugah, maka jihina Nabi Muhammad sampoe uroe nyoe lé gob. Donya, langét, lat, batat, kayée batée geupeugét lé Allah kareuna Muhammad. "Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtu afla." Meunyoe hana kareuna gata, hana kupeugét sapeue Muhammad. Dari peue geupeugét? Dari nur. Trok bak méuh nyang geupeugét lam donya dari nur Muhammad, teupatéh iteubiet akai teuh jak peugah Nabi Muhammad gasien. Na pungo peue hana? Jadi sehingga jihina lé gob. Padahai ilmu bunoe lhée boh, fiqah, tauhid dan tasawuf, syariat, hakikat dan makrifat. Nabi geusyariatkan keupada geutanyoe gobnyan gasien. Pakon? Geupeuingat bak geutanyoe, "Ad-dunya maitun, donya nyoe bangke." "Faman yuhibbud dunya," barang siapa cinta donya, "fahuwa kalbun," asée jih geupeugah. Kan hanjeuet kaya lam agama, hanjeuet cinta harta. Bék diperbudak oleh harta. Jadi watée trok Nabi, ya jok méuh lé Habib bin Malik 20 boh unta, Nabi geutulak han geutueng. Meunyoe ka gasien Nabi meusiteungoh ôn pih geucok aju pulang 20 boh unta. Han geutueng lé Nabi, geupeuingat geutanyoe bunoe bék galak keu harta, bék galak keu donya, maka meunyoe galak donya asée. Yang dimaksud dengan dunia nyoe hiasan, perhiasan, harta benda. Harta jeuet le mi lam donya, tidak boleh, hana masalah, tapi bék diperbudak oleh harta. Karena tapasang AC lam rumoh hana tabeudôh taseumbahyang suboh. Karena na moto meulhée boh hana teumeung sang suboh ban beungoh ya rhah moto ilée. Karena le leumo meugreb-greb hana sapat ngon leumo geutanyoe. Karena neuheun teuleu 24 jeuem di labu hana tawoe-tawoe. Nyoe nyang dimaksud diperbudak oleh harta. Watée trok ya jok méuh 20 boh unta, na le 20 boh unta lé Nabi geutulak, pakon geutulak? "Ibda binafsika, summa biman takulu." Sigohlom tayue gob kheun Nabi, tapeubuet droe teuh ilée. Ngat meuteumeung ngon ayat, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Ngat jeuet keu cuntoh barang. Geutanyoe kon meunan, hadirin nyang teuhoreumat, keudroe lôn peugah keu lôn bék neuingat. Nyan meunan cara keureuja. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, meunyoe meunan mak, bék peugah-peugah Nabi gasien. Maka watée lôn jak fitnah, jak peugah Nabi Muhammad, geuplah dada, geupeugleh até, geupeugah Teungku Kasim murtad, geuhôi lôn Teungku Suhak Lam Kawe. Itanyong geudeng bak lôn, na neupeugah lé droeneuh Teungku Nabi Muhammad geuplah dada, geupeugleh até murtad, na lôn peugah. Tapi kon lagée nyan, pakriban cit. Soe-soe nyang peugah Nabi Muhammad geuplah dada, geupeugleh até lé malaikat, geuiktikeuet lé ureuëng geutanyoe Nabi Muhammad kuto, nyan murtad. Bék neudeungoe lé droe Nabi geuplah dada, geupeugleh até, neuiktikeuet kuto, murtad neuh, Nabi hana kuto. Peue cit geuplah dada, geupeugleh, geuplah dada kuto, bak teumpat iduek kuto, hana teumpat kuto Nabi. Kadang geupeugah geupinah, geupeugleh bak teumpat ijok kuto, bak teumpat ijak dien keunan. Hana teumpat kuto bak Nabi. Peue sinyan Teungku, uswatun hasanah, contoh barang keu geutanyoe. Qatafahu qad alata qauman iza jalasu indal wiladati syekh yada bi muhadatani. Watée neuduek lam kawan le manyang baho di Maulana, au wiladah tan meuligan ka meukhatan yoh masana. Lahé Nabi bak ma geuh hana meuligan, hana meudarah. Kiban tapeugah Nabi kuto, meulahé pih hana kuto. Nyang keujeuet mi dan sekalian, Nabi geuplah dada, nyoe keu geutanyoe contoh, barô geuteurimong ibadat, langkah awal untuk menuju bulan suci Ramadan, peusuci diri ilée. Nyoe watée meugrek, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Tatanyong bak ureuëng tuha, keupeue subhanallah lé meugrek mawak? Hai ngon na pahala teuh nyan. Hana teuingat keu pulai nyan, si keu pahala saja siar, geupike pahala lagée gajah meudeh meubeuralée nyan. Hana teuingat, hana geuteupeue tujuan ibadat nyan. Jameun Nabi Allah Musa mi sidroe ureuëng ibadat keupada Allah. Dhoe geuitam, geusujut sabe-sabe. Geupuasa, geutasbeh keupada Allah, karab maté geuh. Beuratus, beuratus, ratus tahun. Geubeudôh malaikat geujak peugah bak ureuëng nyan, "Bék teuga that neuibadat. Adak meuneupula peungkeu lé watée, nan droen bak pintoe nuraka ipat meutuléh." Geupeugah malaikat. Geujaweueb ureuëng tuha nyan peue geujaweueb? "Ilôn peurintah Allah, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Hana geupeugét jin dan manusia lé Allah hanya untuk menyembah kepada-Nya. Lôn peubuet nyoe lôn kon kareuna syeuruga dan nuraka, kareuna atas peurintah Allah. Itu teuseurah gobnyan, mau geubi mau tidak hana urusan lôn. Jawaban tegas. Itanyoe haba mantong tegas bu hana tegas. Tamanoe junub nawaitu raf'al hadasil akbari, ujong jih lillahi ta'ala. Taseumayang usalli fardal isya'i, ujong jih lillahi ta'ala. Tapuasa nawaitu shauma ghadin anil fardhi syahri Ramadan, ujong jih lillahi ta'ala. Watée tapeubuet meumandum keu lillah. Peue mawak ngon na pahala. Ngon na pahala, dua rakaat na pahala 3 ton geupeugah teungku. Lhée rakaat 12 ton. Jadi sedangkan taniet tabekerja karena Allah, pakon watée tapeubuet kon karena Allah. Nyan keujeuet nyang selalu tapeusyarikat Allah Taala, nyan keunyan. Maka peureulée ilmu untuk menuntut. Nyan keunyan peusyarikat Tuhan. Han geuteurimong segala amal lé Allah bila ureuëng mantong peusyarikat Tuhan. Kiban nyan. Maka bekerja minallah, billah, lillah, dari Allah, bagi Allah, karena Allah. Bék karena sesuatu, karena pahala. Man bék taharap, taharap, tapi bék karena takeureuja geubi pahala. Nyan saba lagée bunoe lôn peugah. Kheun camat Madat, neumé péng 100 ribée sapo, neujak cok saka saboh sak sapo keu puasa. Camat cai kaibah peuman hana lé meusulet beutôi. Jak u camat mé péng 100 ribée, cok saka saboh sak sapo keu puasa. Kan ka beutôi haba nyan? Watée beutôi haba nyan, bék neujak surak saka murah lé droe-droe, saka cit ka murah pun na surak lom. Peue cit teungku, péng nyang taba u kantô camat 100 ribée, itueng bék roh palsu. Meunyoe roh péng palsu, saka han ibi droeneuh droe pakri nyan. Ci peugah that. Kan saka murah lé peureulée peugah. Sang-sang ôn taharap tapeugah keu pahala ibadat, sang-sang Tuhan geupeungeut geutanyoe. Jadi kiban cara tapersembahkan ibadat nyang beugeuteurimong lé Allah, kiban cara nyoe nyang tamita cara. Jadi meunyoe meunan peue subhanallah, maha suci Allah, bék lé takheun keu gobnyan maha suci. Peue hana suci teuma Allah. Mulai singoh bék lé kheun mantong donya Tuhan, bék lé kheun meusidroe keu Allah subhanallah. Suci insya Allah. Mangkeupeue tasurak lé droe beureutoh mimi teuh meugreb. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Takheun keu gobnyan subhanallah, maha suci Allah mi meutuwah. Geutanyoe tukang kheun, beusuci lidah, beusuci até, beusuci pruet. Barô takheun 'oh meugreb, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Nyoe ureuëng kheun subhanallah, lidah dusta, até brok, pruet meukurok parék. Nyang kiban? Lagée meutuléh Quran ateueh kulét bui, kon Quran hana beutôi, teumpat hana cocok. Maka kareuna geuyue peugleh ilée nyoe, barô meulangkah keupada bulan suci, nyang keujeuet bak 15 nisfu Sya'ban. Peunentuan akhé mi dalam nyan, ban buleuen Nisfu Sya'ban, buleuen hikmah jih rayeuk. Buleuen geupeutreun surat seulaweuet lé Allah keu geutanyoe. Teutapi peugah lé awaknyan uroe nyoe seulaweuet jih bid'ah, ka na deungoe-deungoe, inoe cit teungoh ipeureuloh agama, teungoh ipeulheueh droeneuh ngon lôn. Nyoe agama jinoe beuneupatéh lé droeneuh. Yahudi uroe nyoe teungoh beukeureuja bawah atas, kon Indonesia mantong, donya. Yahudi teungoh beukeureuja uroe nyoe bawah atas, muka beulakang, kiri kanan, teungoh dihasut ureuëng Islam sesama Islam. Seuluruh donya, bukan Indonesia mantong. Maka uroe nyoe ipeugét ISIS, nyan ISIS nyang na di donya nyan atra peurbuatan Yahudi. Lahé daripada Wahabi. Wahabi nyoe lahé watée saát iguleng Utsmaniyah. Jadi nyoe atra Yahudi peugét untuk dibenturkan Islam-Islam. Di Indonesia nyoe, nyoe teungoh ikeureuja lé peumeurintah untuk menghancurkan Islam, karena program Yahudi peutama. Tanyoe Aceh maka lôn peugah ilôn kan, ureuëng Aceh bék tinggai lam lé, bék istilah jih bék iko-iko nyan, bék tinggal diam, geutanyoe kon tameulheueh, persiapkan generasi. Karena pakon, meunoe lôn peugah biôh, bah lôn peugah bacut. Nyoe jinoe mi dan sekalian, di mana ureuëng-ureuëng Islam nyang sedikit ipoh. Contoh di Myanmar, Myanmar nyan awak Rohingya nyan, nyan awak Islam, tamah tanah tumpah darah Rohingya. Tapi uroe nyoe jibi ultimatum lé awak Buddha, peue kah maté darat atau maté laôt di dia. Karena pakon Islam sedikit. Maté laôt, nyoe pat sampan beurangkat. Maka ijak keunoe sabe-sabe. Kemudian di nanggroe Cina, di Cina 15 juta ureuëng Islam. Diperkosa aneuëk dara, iperkosa aneuëk bak ayah, iperkosa ma bak aneuëk, ipoh, ipasoe lam peunjara, lam keurengkeng, disiksa 24 jeuem. 15 juta ureuëng Islam nanggroe Cina. Di India 270 juta ureuëng Islam. Karena awaknyan 1,8 M awak India, 1,5 awak Cina. 270 juta umat Islam sebanyak ureuëng nyang na di Indonesia. Gara-gara pakai jilbab, nyoe disiksa masjid jitot ureuëng ipoh. Seluruh donya Islam, seluruh donya inoe pat nyang na umat Islam udeb terjepit. Maka Yahudi nyang yo bacut ke Indonesia. Karena negara yang terbanyak Islam Indonesia. Nyoe yo. Kemudian kaum muslimin yang berbahagia, u Indonesia nyoe mak dihargai karena pakon le ureuëng Islam. Dihargai dari luar, dari dalam hana, pura-pura baik. Maka uroe nyoe di Indonesia nyoe ureuëng Kristen 15 persen, 15 persen Buddha, Kristen, Konghucu, peue lé lom saboh treuk hana teupeue. Jadi kemudian Islam 85 persen, laén kon Islam. Tapi udeb uroe nyoe leubeh seunang udeb awaknyan daripada udeb ureuëng Islam. Rebut kemerdekaan kon awak Kristen, awak Cina. Oke, kon awak Cina, kon awak Kristen, awak tanyoe Islam. Dengan semangat Allahu Akbar. Tapi uroe nyoe, ureuëng Islam ditindas di Indonesia. Tidak bisa bergerak ureuëng Islam, ituduh merongrong Pancasila dan sebagainya. Nyoe cara kerja. Nyang keujeuet uroe nyoe cara kerja po Indonesia mi, nyoe lôn peugah keu aneuëk geutanyoe, program Yahudi. Ijih iteubiet peraturan lé Yahudi, meunyoe basa laén lôn peugah barang Yahudi ipeubloe nyang meukat pemerintah Indonesia, nyang peulagot. Barang Yahudi yang diproduk pertama hak asasi manusia, pelanggaran HAM ipeugah. Nyoe hak asasi manusia nyoe atra Yahudi nyoe. Di Palestina sampai ngon malam nyoe mantong itimbak ureuëng lé Yahudi. Pakon hana pelanggaran HAM? Pakon keunoe nyang meukat pelanggaran HAM? Sehingga barosa 12 boh pelanggaran HAM di Indonesia yang dibaca lé Jokowi, lhée boh di Aceh, KKA, termasuk di Takengon, di Beutong Ateueh. Jadi padub boh pelanggaran HAM yang terjadi di Aceh. Kemudian 12 boh termasuk atra nyang PKI. PKI nyang jipoh jenderal lé PKI, tujoh jenderal jisak lam lubang buaya. PKI nyang poh jenderal. Tapi Presiden Jokowi nyan Ilakée meu'ah bak PKI, sabab PKI ka ipoh jenderal. Jadi salah saboh PKI nyan itamong dalam pelanggaran HAM yang dilanggar oleh pemerintah. Jadi uroe nyoe tuduh teuntra nyang poh PKI. Jadi teuntra pih lakée meu'ah bak PKI. Maka cukup gura ka keureuja neukalon. Kemudian ni tujuan jih ilakée meu'ah pelanggaran HAM nyang laén, ngat jilakée meu'ah bak PKI. Nyoe PKI bangkét lom nyoe di Indonesia, bèk neupiké han bangkét. Itanyoe hana tateupeue, peue teupeue nyang ujong that inoe. Nyoe lagée ureuëng adé padé bak binéh laôt. Mata uroe siblah deuh, mata uroe siblah ka deuh, gadé aju padé bak meungoh. Ipa bak pucôk krueng ka itam, ka ujeuen, ié raya ka meulirap trok keunan. Nyan hana geupiké, piké mata uroe siblah sagai deuh. Teungoh geuri-ri padé, buah troh nyan, ganyang-ganyang lam laôt pulông nyan hana geuteupeue droe. Nyan hana teupeue, nyang tapiké teunang-teunang mantong keudroe teuka nyan. Hana tasadari. Padahai perbuatan nyoe tangan-tangan Yahudi PKI sudah masuk ke Indonesia. Nyang ka jeuet geutanyoe persiapkan ureuëng Islam meudoa bak Allah, ata nyoe beubeutôi kuri, beuleuh kuri Islam. Ka. Jadi pelanggaran hak asasi manusia ya peugah lé Yahudi. Nyoe neukalon ka meunan. Kembali kepada aneuk miet, nyoe aneuk droe deungon aneuk lôn. Nyoe payah lôn peugah sabe-sabe bak dakwah, ngon muphom ureuëng si inong bacut, bèk hana muphom. Di ureuëng inong nyan akai sidit, nafsu geuleu. Nyang karu kadang-kadang, padahai meunyoe bak dakwah, meunyoe ureuëng inong hana gabuek, ureuëng laén pih tan gabuek. Nyoe kadang-kadang aneuk dara, aneuk dua lhèe droe nyan nyang gatai sira iduek jih keudroe. Nyan nyang keujeuet peureulèe deungoe, sabab pakon. 32 thon konflik Aceh uroe nyan lahé aneuk bajeueng 416 droe di Aceh. Soe toh? Lhèe boh Aceh, perkosaan terjadi. Pakon nyang peureulèe tapeugah bak aneuk dara, supaya ureuëng inong beu le peumasukan ilmu ngon tueng jaga droe. Bak ureuëng inong hana akai, ureuëng hana akai mangat ibeubokreh lé gob. Ci jak u peukan nyan, jak uroe Minggu keunoe Peuntalabu, mé aneuk dara nyang saboh tamong lawak meukat ija. Soe nyan sidak? Cukak soe? Hai aneuk lôn, nyang beutôi neupeugah. Beutôi aneuk lôn keu lhèe nyan. Teuma sadum dua, na awèk that goe nyan. Nyang meunyoe nyan ipeugah bak ureuëng inong, minggu keue mah hana ibijak lé lakoe paké. Tapakai peugah awèk that, nyang aneuk lôn lhèe rasa bau bu. Nyan bak ureuëng inong, maka terjadi ureuëng inong kecewa nyang keu nyan dum ipeubangai lé awak agam. Terjadi perkosaan, perzinaan, akhé aneuk bajeueng rata sagoe. Peue sabab? Watèe na teuntra ngon Brimob ipinah u gampông uroe jéh, itanyoe yah jih hanjeuet peugah haba lé keu trom lé awak nyan, peue tapeugah? Laén droe teuma teuh. Adam deh aneuk dara ka ijaga droe. Bah ka na poh Brimob keunoe u gampông nyan poh 5 teupok jih ka lheueh keusi bai boh. Reh keunoe, reh keudeh. Lhèe-lhèe ga pulang balek nyang ikeue poh nyan. Awak nyan ban trok, awak muda-muda, mangka lagèe tapeutabak èk ka saya teupah nyan. Meulhèe ga tahu wèe-wèe dipeugah ju lé awak nyan, manis-manis semua orang Aceh. Kayak orang India berjilbab hidung mancung. Ideungoe, ipeudeungoe bak tanyoe, maken tadeungoe nyan maken hanjeuet tajak lé, ka lagèe tumuk lam punggong, ka lagak that tanyoe peugah. Nyoe keujadian nyoe. Lhèe uroe lhèe nyan ipajak-ajak kawan. Ka ipeugah lagak, ka tajak lom, barokon lhèe ga tajak sidroe nyoe jak nam ga ka ipeugah cantik-cantik. Mak ada sa perkenalan, kenalan. Haryono Pap Leumo Susanto. Nah, perkenal diri, Iin bang. Hanjeuet peugah Insyah, bèk tanggong that, bèk kampongan. Nyoe hinoe teujadi, tanyoe tatam hanjeuet. Awak nyan jiangkot inoe lagèe jiba asèe, lagèe asèe angkot bangke, soe kon tam jipeugah that. Jadi nyoe karena ulah tingkah geutanyoe 418 droe lahé aneuk bajeueng di Aceh. Nyoe ubé nyoe ka rayeuk, kadang ka jeuet keu polisi, keu teuntra, kadang ka jeuet keu camat, pat tanyoe dong. Jadi nyoe mi jaga. Sabab pakon lôn peugah lagèe nyan. Luar biasa memang. Watèe nanggroe konflik, ureueng inong jeuet keu sebagai barang di keudè, bisa diperjualbelikan. Pandangan keu ureueng inong, keu aneuk dara pandangan. Alasan jak mita manok agam. Tokona ya krek nyoe keujadian nyoe hana hireuen. Geutanyoe pih meunan cit. Nyoe sabe keudroe-droe hanjeuet leubeh kureueng, meunyoe ngon awaknyan teuh u rumoh, "Oh, om, om. Oh, om, masuk om." Nyang bali peulaku inong om teuh keu lom. Nyan di bansa lôn. Bansa lôn bagah gèt akai, bagah peudeh até. Rukoi yah-yah teuh hana pat jrat, mak-mak diperkosa ureueng nyan, tamah mak boh kreh jih lom, mak hai tapiké ureueng Aceh. Padahai geupeugah lé ulama, "Fala ta'dudil maula syarikuka fil ghina, walakin amal maula syarikuka fil udumi." Bék tapike nyang nyoe rakan nyang jak sajan watée kaya, teutapi nyang nyoe rakan nyang jak sajan watée papa. Paih tatanyong bak syedara geutanyoe uroe nyoe. Padub ribée droe ureuëng Aceh hana moho manyét? Padub ribée droe ureuëng Aceh jipoh cacat seumur hidup? Siapa yang punya kerja, kenapa cepat lupa? Pakon tapeubloe bansa? Kembali kepada dasar, saudara. Nyang keujeuet mak lôn peugah bak droeneuh, droeneuh beuhati-hati, aneuk tulông jaga. Kaum muslimin yang berbahagia, hadirin yang ulôn tuan muliakan. Maka meunyoe geutanyoe mi hai tadeungoe ceuramah agama, nyoe lalée keudroe-droe teuh, korban lom singoh. Maka lôn peugah lé beuôk, tujuan pemerintah, tujuan Yahudi ipeureuloh agama melalui pemerintah itamong, pemerintah Indonesia. Uroe nyoe di parlemen pemerintah Indonesia na aneuk PKI 200 droe leubeh ka. Malah ipeugah bangga kami jadi anak PKI. Kaum muslimin berbahagia, nyoe barang hana meuteuntée harga barang. Utang Indonesia ka meutumpok ka takue teuh. Soe-soe nyang peulahé aneuk malam nyoe na utang 60 juta. 18 ribée triliun utang Indonesia u luwa nanggroe. Seubahagian Cina peutamong, nyan Kalimantan Barat, trok bak polisi Cina, teuntra Cina, bupati wali kota Cina. Aneuk buah Sambo nyang idrop baroesa Jakarta nyang singoh bintang nyan, Hendra Kurniawan nyan Cina. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, nyang jikheun sembilan naga di belakang pemerintah, Cina terkaya di Indonesia, ekonomi lam jaroe jih. Peue nyang jiatô lé jih berhasil. Maka uroe nyoe neukalon ekonomi. Maka sistem PKI komunis nyang pertama ipeureuloh ekonomi lé. Ipeuanco ekonomi, tengok bék tapike lé keu, hana pike lé sapeue, pike keu ekonomi. Contoh lôn peugah, hai tapeuteun meunyoe ekonomi. Baroesa itamong corona awai u Indonesia, corona. Di Aceh hana ureuëng suntik corona. Corona nyan hana ureuëng suntik di Aceh. Geupeugah nyan ata Jokowi, ata PKI. Hana geuteupeue suntik, iek bui, enzim babi. Man na ureuëng tanyong, man corona nyan kiban? Corona nyan memang atra na. Sabab Tuhan geupeugah meunoe, masalah dari pat teuseurah, peue dari langét, peue dari tanyoe, peue dari Yahudi, dari Cina, teuseurah. Atra nyan na, kiban muphom na, "Ma asaba min musibatin fil ardi." Hana keunong saboh musibah di ateueh donya nyoe, "wala fi anfusikum," atau ateueh diri manusia sekalipun, "illa fi kitab," kecuali meutuléh bak kitab azali. Jadi, peunyakét corona nyan ka awai ka na. Pajan masa ka na? Masa Allah geunyatakan, "Iza arada syai'an ayyaqula lahu kun." Watée Allah geunyatakan kun, meutuléh di azali, peunyakét corona nyan ka na. Cuma lahé sagai bak Cina. Baroesa lagée Allah peutrön Quran. Allah geupeutrön Quran 20 juh sigohlom lahé Nabi Muhammad. 10 juh peutrön Quran lé Allah watée jameun Rasulullah. Treb Quran geupeutrön 10 juh, 22 thon, 2 buleuen, 22 uroe. Adam lé 10 juh Quran, 10 uroe juh, 7 juh uroe bagah lé. Jadi, kullu syai'in sababa, tieb buet punya sebab. Geupeuseubab sagai bak Cina. Peunyakét nyan ka na. Nyang boh nan corona kon Tuhan. Nyan boh nan corona ureuëng ahli peunyakét, lagée ureuëng boh nan batée incin. Tajak bak ureuëng plah batée incin, nyang batée itam nyan peue batée, blackjack. Nyang mirah itam peue batée, Teungku, biosolar. Nyang kunéng peue batée, nyan batée apel. Nyoe nyang mirah, delima. Nyang boh nan batée ureuëng plah batée, boh nan kayée ureuëng plah kayée. Geuplah kayée lé ureuëng saboh gleh ilée lam gleh. Lhée ôn mirah, lhée ôn papeuen, lhée ôn mirah, lhée ôn kunéng, lhée ôn putéh, jeuet keu papeuen, teukrôh ôn geupeutroh bantan. Itém lé ureuëng, nyoe papeuen nyang mirah nyoe padum thon? Nyan 150 ribée peue ba nyan. Meuranté geupeugah, nyang kunéng jéh, jéh meudang jeumpa. Padahai ban sikureueng nyan bak tampu nyan. Geuboh ju nan kayée meurok warna, jadi boh nan kayée ureuëng plah kayée, boh nan peunyakét ureuëng plah peunyakét. Meunyoe meunan ureuëng Aceh han geusuntik. Pakon? Injim babi. Injim babi, ya, injim babi lam HP pasal injim babi. Kok cara ureuëng Aceh? Kuala Simpang hana leupah sidroe sigoe, tapi muphom injim babi. Hana geusuntik. 35% ureuëng Aceh suntik. Dak ya na. Instruksi bupati seluruh Aceh, meunyoe hana surat vaksin, péng 300 ribée hana meurumpok lé tiep buleuen. Lheueh geudeungoe haba nyan ka peunoh rumoh sakét teuh beungoh jak suntik droe. Nyan jinoe ka lé ié babi ka jeuet keu ié kaméng. Nyan, ka bandum ka jeuet keu ié kaméng. Hana lé, hana hareuem lé sabab asen. Nyan kan geubahaya na. Nyan keujeuet meunyoe ngon péng mi, bék peugah haba. Maka uroe nyoe lôn keumbali, keumbali, keumbali. Yahudi peugah saboh program menghancurkan generasi. Nyoe program Yahudi nyang ipeugét, ngon tuoh deungoe lôn peugah. Lôn tuan watée lôn beuet jameun, geupoh lé teungku beuhareuem deumi Allah, dua krek awé bubena reumok dan anco. Pakon geupoh, kon batat bangai. Sehingga lôn pajoh ôn Quran brok dua ôn. Lôn mamoh-mamoh ôn Quran brok lôn ôn, geupeugah trang até teuh. Meunyoe tawoe tapeugah bak ma teuh geupoh lé teungku, geupoh lom lé ma teuh. Gata iem droe mantong. Uroe jéh. Uroe nyoe teubiet peraturan Yahudi diperjalankan oleh pemerintah Indonesia. Nyang ipeugét undang-undang dan peraturan oleh DPR geutanyoe, DPR Jakarta. Nyoe cukup susah teuh uroe nyoe. Kan kamoe peugah sikrék-krék sapeue nyoe ka susah teuh lom. Limong boh partai politik uroe nyoe di Jakarta, uroe nyoe ka setuju peugét undang-undang LGBT. Limong boh partai politik di Jakarta uroe nyoe ka setuju peugét undang-undang LGBT. Nan teupeue mi undang-undang LGBT? Hana, jeuet meukawen agam ngon agam. Jeuet meunikah inong ngon inong. Nyoe lima boh partai politik ka setuju. Tinggai meutamah meulhèe boh teuk, kadang kali nyoe meutamah na partai barô lom kali nyoe. Nyang keujeuet geutanyoe piléh partai politik hati-hati. Sabab i dalam na bertopeng Islam. Nyoe bak droeneuh keumbali. Bak watèe politik berjalan jinoe Hary Tanoe, partai Hary Tanoe nyan, partai Perindo. Nyan na soe ketua umum? Ketua umum meunyoe tingkat geutanyoe jinoe Abu Paya Pasi. Nyan ketua umum, Kiai Haji Bajang. Nyan ketua umum partai Cina, nyan Cina tolen. Kira na PSI saboh teuk di Jakarta. Maka tanyoe hati-hati cari peurahô. Bèk tamita peurahô nyang membunuh bansa Aceh. Kaum muslimin berbahagia. Karena pakon? Hati-hati. Lôn peugah, nyoe aneuk geutanyoe generasi singoh. Kaum muslimin berbahagia. Ka. Meunyoe meunan uroe nyoe, aneuk geutanyoe ipeugét undang-undang lé Yahudi, undang-undang perlindungan anak. Nyoe neurasa uroe nyoe ka teujadi, ka berjalan. Teuma itu taanggap gét, berbicara untuk masyarakat, untuk kebaikan, tapi di dalam brok, di luar dilukis dengan kosmetik. Nyoe meunyoe bahasa HP, casing sagai lagak, di dalam takiban, wallahu alam. Jadi dipeugét undang-undang perlindungan anak, hanjeuet poh aneuk. Jok bak beuet nyoe bak teungku nyoe, nyoe u dayah. Karena jih nyang batat lam kawan geubri ngon punyueng lagèe. Iwoe u rumoh, teungoh ipajoh bu, ieu lé yah mirah punyueng, pakon mirah punyueng geugam. Geuwéng lé teungku bunoe bak balèe. Ka geurah jaroe keuneuk pajoh bu hana adeh, geupeudeh honda geujak u balèe ju. Bèk neupiké aneuk lôn lamiet ma, hana neuapa-apa droeneuh. Beurani tunyok lam muka teungku, teungku, beurani tunyok, bèk salah. Karena kamoe poh aneuk, aneuk tersayang. Ijak bak rumoh sikula meunan cit, girôp-girôp, batat, icutiet pruet lé guru, beungèh yah. Tapoh keudroe teuh aneuk uroe nyoe, beungèh peulisi, idrop. Hanjeuet poh-poh aneuk, meulanggar perlindungan hak anak, ipeugah. Nyang keujeuet aneuk hanjeuet poh-poh, yah hanjeuet poh aneuk. Tapi meunyoe aneuk poh yah, rab tiep malam na lam TV. Nyan hanjeuet nyan keu yah poh aneuk. Nyang keujeuet aneuk ka bèk jeuet keu bui uroe nyoe dum, nyoe keuh nyoe penyebab jih. Aneuk droe teuh hanjeuet tapoh, barokon aneuk aduen, aneuk aduen, aneuk adoe teuh jeuet tacegah keumungkaran jih. Uroe nyoe tidak boleh. Neujaga aneuk droe, bèk neuhuköm lôn. Taneumat bak u punyueng kai seuôt nyoe karena adoe yah meupeukara ngon peulisi. Nyoe hati-hati, nyoe beuneuteupeue lé droeneuh, aneuk generasi teungoh ibalot ngon bajèe beusoe, untuk ipeuhanco moral di dalam. Ka. Awak nyan dipeugah lom undang-undang anak di bawah umur. Nyoe cukup bahaya lom. Nyoe pemerintah nyang peugah. 80% Islam, tapi di parlemen 20% sagai Islam. Meunyoe nyan perbuatan. Kaum muslimin berbahagia, itu ibu bangai ju. Ngon agama, peugah bantu agama. Tanyoe hana siap lam punya peugah patéh. Jadi kaum muslimin kan makna berontak. Persiapkan diri cara kerja lôn peugah bak droeneuh. Meunyoe meunan, ka, kemudian saboh teuk, di bawah umur, anak di bawah umur. Lam agama Islam 13 thon di bawah umur mi. Nabi 13 thon di Jabal Qubais hana puasa, hana zakeuet, hana haji, hana fitrah, hana seumayang. 13 thon di Jabal Qubais. Setelah Nabi peurintah ék u langét, geuteurimong seumayang, geutrôh inan baru beribadat 14 tahun. Jadi, uswatun hasanah bak Nabi contoh keu geutanyoe, geutanyoe 13 thon umu, dari lahé bak ma sampai 13 thon, nyan gohlom taklok huköm keupada nyoe, gohlom akil baligh. Jadi gohlom taklok huköm, gohlom wajéb takeureuja nyang wajéb. Karena gohlom peunoh akai, mantong geukira ureuëng pungo. Nyang keujeuet watée buleuen, watée uroe Jumat dikheun lé aneuëk bak ayah, "Ayah, ilôn awai that woe i gampông lôn. Awai that woe uroe Jumat, uroe nyoe, yah. Awai sikula, awai that woe sikula uroe Jumat." Ayah, igok ijak bak Jumat, mangki bah woe sikula kah. Soe jak bak Jumat? Hai ureuëng mai kah, mai lôn. Ikah hana wajéb Jumat, entah ngon miet keuh. Mamak nyang ka rayeuk hana geujak, goe pat geujak u blang keudroe. Kon dimak keu ureuëng inong jih hana wajéb Jumat. Nyang wajéb Jumat ka soe siah? Ureuëng pungo, mayah hana jak goe. Hai lôn pungo lôn. Nyang keujeuet ureuëng hana wajéb Jumat, ureuëng pungo gohlom taklok akal. Nyang laén wajéb, beudôh ureuëng jak cu deueng droeneuh. Na lapor bak polisi. Idrop lé polisi, hasil peuriksa polisi ternyata pungo. Óh lheueh peuriksa lé polisi nyang cu deueng droeneuh pungo. Meunurot droeneuh idrop lé polisi ureuëng nyan? Meunyoe idrop berarti polisi nyan pungo, kon ureuëng nyan. Jadi ureuëng pungo hana taklok huköm. 13 thon umu gohlom taklok huköm, nyan lam Islam geukheun di bawah umur. Ipeugah lé Yahudi keupada ureuëng Islam, teumasok Indonesia, di bawah umur 18 tahun. Nyoe aneuk miet 18 thon di bawah umur. Buka kacamata, kalon keu Jakarta. Bahkan u Aceh na, tapi gohlom le. Jakarta nyang ka le, kalon. Perampokan, cok, perampasan Honda. Óh lheueh nyan perampasan HP. Tawuran SMA Pantai Labu ngon SMA Alue Putéh, peugah tawuran. Itak ureuëng ngon celurit sira idong-dong woe-woe sikula, sabé-sabé sikula. Perkosaan, saboh inong iperkosa lapan droe, buet aneuk sikula. Idrop lé polisi mamandum, hasil pemeriksaan, 22 droe idrop, dua droe nyang na umu 20 thon. Nyang 20 treuk nyoe, 3 buleuen kureueng 18 uroe, 18 thon. Nyang 20 droe treuk, 3 buleuen kureueng 18 thon. Nyan han jeuet idrop lé polisi. Dikembali kepada orang tua, rehabilitasi. Boh lôn tanyong bak droeneuh. 18 thon umu aneuk agam, keu ék ipeuraya pruet inong balée meulimong boh sidroe? Ék. Aneuk inong 18 thon umu, peue han ék itoh aneuk meupeuet boh jih? Teuma nyoe di bawah umur lam Cina kira that. Maka tujuan ipeugah lé Yahudi lagée nyoe didukung lé pemerintah Indonesia, ibalot ngon bajée beusoe, sehingga baru dipeuanco moral dari belakang. Droeneuh ngon lôn hana iboh yum lé keuneuk maté dua uroe teuk. Nyoe generasi peusanit. Nyang keujeuet jinoe aneuk muda, aneuk muda generasi bandum luar biasa. Han jeuet tadidik lé uroe nyoe. Pat peraturan sudah terjadi. Nyoe beuneuteupeu lé droeneuh, nyoe peue teuma. Kheun Tuhan lam Quran, "Walan tarda angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Nyoe ka trok ata Tuhan peugah. Hana seunang Yahudi dan Nasrani sigohlom tanyoe peugah peue nyang teubiet agama tamah agama jih. Ma meunyoe ka trok keujadian uroe nyoe peue teuma melahirkan nyan. Lahé watée tabaca beuet, sadaqallahul adzim, maha benar Allah atas segala firman. Yahudi, Yahudi Tuhan, agama, agama Tuhan, nyang yue peuanco Islam Tuhan cit. Mangkiban cara tanyoe uroe nyoe, dasah barang tatak Yahudi han jeuet beungéh Tuhan. Meunyoe neubeudôh neuapo Yahudi lé droeneuh hana soe reuloh agama, ka keubeungéh Tuhan. Jangan Tuhan sengaja geupeulahé jih untuk reuloh agama. Meunyoe neureuloh agama, neupoh lé jih hana soe reuloh agama, teutab beuet Quran hana teubaca lé sadaqallahul adzim. Hana, walan tarda angkal yahudu, hana goe Yahudi reuloh agama, nyoe ka tuléh Quran. Hana lah, Quran geutuléh, ternyata hana ka tapoh je. Jadi meunyoe meunan kiban cit nyoe Yahudi ka reuloh agama Teungku, kiban. Droeneuh neubeudôh neujak u Luengsa, u keudè lôn. Ujeuen ka itôh. Neumeudoa, ya Allah, neubi beupirang ujeuen keuneuk jak u keudè. Keupeue neumeudoa beupirang ujeuen, droeneuh igoe peureulèe keu ujeuen, ie mon ka tho tu. Droeneuh urusan jak lam ujeuen, jak laju, bèk neumeudoa beupirang ujeuen, sabab nyan Mikail kon Mikail droeneuh. Meunyoe meunan kiban cara tajak lam ujeuen, pakèk mantel. Lôb lam mantel, jak aju lam ujeuen, ka hana peungaroh ngon doa droeneuh. Jadi meunyoe ka trok Yahudi reuloh agama, ka neusadari, ka neuteupeue uroe nyoe peurbuatan Yahudi nyoe meuhancurkan agama, lheueh jipeulindong aneuk geutanyoe deungon bajèe beusoe, sehingga ipeuhanco moral melalui sabu-sabu, melalui budaya, semuanya. Geutanyoe tidak bisa berbuat banyak, hanya melihat karena diundang lé undang-undang, peue ta harus tapike uroe nyoe. Tapoh Yahudi kon, peue cit. Na ayat laén geutanyoe geupeutrön lé Tuhan keu geutanyoe. Peue ayat? "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai manusia yang beriman, peuseulamatkan aneuk kah, keuluwarga kah, peurumoh kah daripada perbuatan-perbuatan Yahudi yang sedang bekerja pada uroe nyoe. Kiban cara tapeuseulamat? Inilah satu-satu jalan kepada pendidikan agama, tidak ada lain. Meu'ah lôn peugah nyan. Nyoe HP nyoe jameun tan. Ka hana jameun nyoe HP nyoe. Oh, nyoe itu lah HP nyoe, nyoe dumpeue na. Aneuk dara di SMP, SMA, HP nyoe ipakèk sampai fakultas nyoe HP nyoe bak jaroe. Itu nyoe tapeungang jakrong meulhèe lapéh, sok dua maupun lapéh, bèk deuh nyoe bak aneuk dara tu. HP nyoe bak jaroe jih. Mam nyoe HP nyoe bak jaroe aneuk dara. Peue hana tatengok lé HP nyoe jih neupeugah bah. Kon na tatengok, tagok ma tagok, na tabang tatengok, peue igoe meucabeueng lagèe goe beusu nyang bulat lagèe tiang listrik, ci peugah bah. Nyoe ci peugah bah. Maka malèe hana lé, moral ka abéh jinoe, hana ceurita lé jameun uroe jih SD glah limong ijak sikula, lahé adoe, jeuet tapeugah itiek lé kapai beuklam. Glah limong SD ijak sikula, jeuet tapeungeut adék itiek kapai beuklam, ya, rau bong nyai teumpom. Jinoe hana peue tapeugah lé nyoe. Nyoe. Éh lam kama itu, kunci kama peumaté lampu éh ngon ayah. Aneuk dara teuh HP nyoe bak jaroe. Maka ikalon jih nyoe lagèe nyoe geuilanya mak droe kuliah. Memang kon ma jih ureueng laén. Man na cara laén, cara keureuja jih peugah. Nyoe neuci jaweueb tiga putra. Maka uroe nyoe hana lé mi. Maka malèe moral sudah rusak. Bèk tapakèk, pakèk. Nyoe keupeureulee ilmu agama sebagai penyaring atau filter. Wadha' syai' fil bakan. Sabab inoe neukalon keu perkembangan perzinaan, perkosaan, kekerasan seks. Kekerasan seks nomor 2 terjadi di pesantren setelah fakultas. Hati-hati. Kekerasan seks terjadi nomor 2 di pesantren setelah di fakultas. Aneuk dara SMP jinoe mi 60 persen hana lé, 40 persen hana lé perawan. Tingkat SMA 60 persen hana lé perawan. Tingkat fakultas 80, 75 persen aneuk dara hana lé perawan. Maka uroe nyoe itamong teuntra aneuk dara, itamong polisi aneuk dara. Uroe jih syarat mutlak beuperawan. Aneuk dara tamong polisi teuntra syarat mutlak uroe jih beuperawan. Uroe nyoe hana pakèk lé perawan, sabab hana lé perawan aneuk dara. Nyoe ngeri teuh peue hana? Nyang keujeuet mi jaga jarak. Ilmu beuna untuk kita batasi. Jih bèk tapeugah nyan lôn, Teungku, ceurapée, ceurapée lôn, manok, manok lôn, dah saboh geureupôh dua, hana peue bèk peugah nyan. Bak ceurapée manok malaikat Quran kon ata droen. Nyoe lôn hana luwa malam nyoe, éh bak rumoh panitia. Bak ureueng bèk kapeuéh luwa ngon sai ka jamoe, ya sai jamoe, kapeuéh lam saboh sapat ngon cuda dua, tapi tuha ke. Cuda pih hana lé ko ka trép, éh sapat dua hana peue nyang sapat nyang teungku. Boh meunurot pikiran droeneuh jeuet tapeuteungku droe teungoh tanyan. Tapeuteungku droe ngon meulukat ngon tumpo, ngon nyan hana payah pakeuteungku keunan. Ilôn ka tuha, lôn han peubuet lé, meurok laén teubacut-bacut. Nyan keujeuet hati-hati mi, jaga jarak, juga guru, juga murid. Harus ada batas. Sabab nyoe hai tapeuteulé. Terjadi perkosaan macam-macam terjadi, teori di sinoe, praktek keudeh nyoe terjadi. Maka mi dan sekalian asoe syurga. Nyang keujeuet lôn peusan bak droeneuh, meunyoe meunan tanyoe teukeumbali nyoe, nyoe kamoe meulingkeue keudeh lôn peugah, tawoe bak soe ilée, bak masalah nisfu Sya'ban. Bak 15 nisfu Sya'ban, nyan buleuen peunghisaban amal. Hikmah buleuen nisfu Sya'ban nyan, rayeuk hikmah geutanyoe geupeulahé, geupeutreun ayat Quran lé Allah, ayat seulaweuet. Sabab seulaweuet nyoe beubeda, padahai meunyoe hana seulaweuet, ya lôn nyoe bajeueng mandum hana seulaweuet. Peue sabab lôn peugah meunan? Tuan Siti Hawa geumeunikah ngon Nabi Adam, jeulamé keu Tuan Siti Hawa seulaweuet 10 goe. Meunyoe hana seulaweuet, ka hana, hanjeuet geumeunikah Nabi Adam. Hana jeulamé. Maka ayat geupeutreun lé Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina amanu." Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, ayat nyang geupeutreun. Jadi ayat geupeutreun lé Allah, wahai orang berselawat kepada Nabi dan Tuhan sendiri juga berselawat. Jadi berdoa, seulaweuet nyoe geupeutreun watée buleuen nisfu Sya'ban nyoe. Jadi hikmah buleuen nisfu Sya'ban besar jih, yaitu ada ayat yang turun untuk selawat. Jadi malam 15 jih geutanyoe mi bertasbih, geuyue seumayang tasbih. Han ék sithon tiga, limong thon tiga. Han ék limong thon tiga, teuma udeb tiga beuna seumayang tasbih. Geucatat amal baik geutanyoe 15 nisfu Sya'ban, baik atau buruk tercatat pada malam nyan. Nyoe kafé droen atau lôn kafé, fusoh na'udzubillah, tercatat pada 15 nisfu Sya'ban. Nyan keujeuet mi dan sekalian, geutanyoe dari buleuen Rajab bunoe meulangkah, peubeureuséh até, kemudian tamong dalam buleuen nisfu Sya'ban, nyoe buku barô, itamong dalam buleuen Ramadhan, nyoe geukheun bulan suci. Karena yang suci bukan bulan, geutanyoe tapeusuci droe dalam nyan. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Jadi geuhôi lé Allah untuk puasa sesuai dengan ureuëng nyang laén nyang ka takwa lagée barokon. Lagée nyang ka ureuëng nyang pernah takwa. Kenapa kan? Man sama Ramadanan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Puasa nyoe ka lhée boh ronde mi. Ronde awal untuk geutanyoe maghfirah, ronde kedua, ronde awal itu rahmah, ronde kedua maghfirah, ronde keulhée itqum minan nar. Jadi dalam bulan suci Ramadan nyoe, yang pertama sekali cara beribadat nyoe beujroh, beusuci lahir dan batin. Nyoe ngat meuteumeung hikmah Ramadan. Kemudian kaum muslimin berbahagia, meunyoe geutanyoe mi hana tatoh peusuci diri dalam Ramadan, sama dengan Ramadan nyan hana makna bagi geutanyoe. Nyang keujeuet peureulée meununtut ilmu, yang pertama sekali, makanan nyang tapajoh hari-hari. Yang kedua, penyelamatkan puasa, lidah tajaga. Sabab jih meunoe lôn peugah. Bila keselamatan secara amal dengan dua hal. Yang pertama, lidah bék kuto, até bék brok, nyoe jaga. Lidah bék kuto, até bék brok. Nyoe seulamat mandum. Sabab pakon lôn peugah meunan? Ureuëng geutanyoe uroe nyoe até hana geupeuseulamat. Peutunjukan syariat keupada ureuëng. Syariat dahé jih gét mi, di dalam hana gét. Salah saboh contoh lôn peugah. Pengertian ureuëng ibadat uroe nyoe peulahé sagai, peulahé. Padahai bék lahé bak Allah, bék lahé bak masyarakat, hana peue, nyang penting ngon Allah. Salah saboh contoh, tabeudôh droe tajak u Arab. Nyoe trok keudeh tacok aneuk batée tarom zin, zin lom, lempar zumrah geupeugah. Maka ureuëng di Arab pada umum geuanggap nyan amphon dosa. Padahai 98% ureuëng geutanyoe woe di Arab geuanggap amphon dosa. Jadi pengertian ureuëng geutanyoe uroe nyoe seolah-olah haji nyoe teumpat teuboh dosa. Geutanyoe mi, "Allahumma labbaika." Ya Allah, aku datang atas panggilan Engkau. Tajak u Tanoh Suci, panggilan Yang Maha Suci, trok keudeh tahadap Yang Maha Suci. Pada dasar jih mak meutuwah beusuci sinoe baru beurangkat keudeh. Nyoe paham ureuëng, oh, woe ideh amphon desya. Seolah-olah bak jak gadée yah teuh. Nyoe hinoe lheueh beusuci, baru beurangkat keudeh. Óh trok keudeh geujak cok jén, geucok aneuk batée, geurôm jén. Seudangkan jén nyang di Arab nyan jén syariat. Syariat han geutueng lé Tuhan meunyoe hana hakikat. Puasa syariat tanpa hakikat hana geuteurimong. Seumayang syariat tanpa hakikat hana geuteurimong. Segala ibadat syariat tanpa hakikat hana geutueng lé Allah. Man dan ibadat ngon peue dan ibadat? Ngon badan, ngon ilmu. Sidroe ureuëng jameun Rasulullah, Rasulullah geujak u meuseujid ibadat jén idong bak pintoe meuseujid. Ngon serban, ngon jubah. Ureuëng teungoh seumayang lam meuseujid sidroe geuh. Trok Nabi keunan ibi saleuem lé jén, "Assalamualaikum Muhammad." Hana geuseuôt, "Assalamualaikum Muhammad." Hana geujaweueb, "Assalamualaikum Muhammad." Kheun Nabi, "Peue kapeugah kah kon jén? Hanya bang keulimot neuteupeue cilong jén." Nabi geuturi jén meudat meuseurban. Geutanyong lé Nabi, "Ho kajak?" "Lôn peukaru ureuëng seumayang." "Man pakon han katamong aju?" "Na ureuëng teungeut di dalam. Takot jaga gobnyan han tuho jak lôn." Ureuëng teungeut yo keuh, ureuëng seumayang hana yo keuh. Pakon meunan? Nyang teungeut nyan, hai Muhammad, ureuëng malém, geupeugah. Nyan meunyoe jaga gobnyan hana tuho pulông lôn. Nyang keujeuet hana tamong lôn dalam, nyang teungeut di dalam. Meunyoe meunan geupeugah lé Nabi, "An-naumu alimun khairul min ibadatil jahil." Teungeut ureuëng malém leubeh göt daripada ibadat ureuëng jahil. Jadi uroe nyoe mi, daripada beribadat tanpa ilmu, leubeh göt berilmu. Al-amalu bila ilmin dalalun syadid, beramal hana ilmu sesat. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn, syariat keureuja, tarekat jalan, hakikat tujuan, makrifat pengenalan dalam iktikad Ahlu Sunnah wal Jamaah. Nyoe ilmu. Jadi miseue meunoe lôn tuan peugah. Sabab nyoe meu'ah mi lôn peugah supaya kan göt untuk geutanyoe. Sabab lôn kalon ilôn kadang-kadang bèk ilèe taneupeubuet, arah keunan pih hana lé, dio hana taseutôt lé ilmu. Asai kamoe mada mantong ka jeuet mantong, ka jeuet keu seumayang, ka jeuet, padahai seumayang pih hana beutôi lom. Jadi lôn peugah mi bacut, nyoe sehari-hari lé ngon tu'oh cara keureuja ngon meudapat bulan suci Ramadhan, ngon sempurna bulan Ramadhan. Watèe maté ureuëng geujak teungku imum bak kubu. Maté droe, maté lôn geujak bak kubu. Óh trok keunan geuduek bak ulèe kubu, bak ulèe lôn geuduek teungku imum bak kubu. Ureuëng ramé watèe lôn ka u dalam. Geupeugah teungku imum, nyoe satu droe ureuëng dua droe bèk yo teuh. Trok makhluk Tuhan dua droe bèk yo teuh. Khalqin min khalqillah. Peuneujeuet Allah trok. Geujak teumanyong bak gata treuk, "Man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka, ma qiblatika, ma imamuka, ma ikhwanuka." Jaweueb lé gata lidah nyang sahih, deungon lidah nyang fasih, deungon itikeuet nyang sahih. Abéh geupeurunoe lé teungku imum mandum, beudôh teungku imum woe droe-droe neuwoe bandum, tinggai lôn lam kubu sidroe. Na siat trok malaikat. Trok malaikat lôn hana yo lé ka geupeugah teungku imum trok makhluk Tuhan dua droe. Lôn preh-preh cit trok ka trok. Trok keunan geudong ju bak ulèe lôn geutanyong ju lé malaikat. "Ma ikhwanuka?" "Ma rabbuka?" Lôn jaweueb, "Allahu Rabbi." "Man nabiyuka?" "Muhammad nabi lôn." "Ma qiblatika?" "Kiblat Ka'bah lôn." "Ma dinuka?" "Islam agama lôn." "Ma imamuka?" "Quran imum lôn." Watèe trok bak "Ma ikhwanuka?" Peue geujaweueb teungku imum? "Ikhwanul muslimin." Geutanyong lé malaikat, "Ma ikhwanuka?" "Ikhwanul muslimin," lôn jaweueb. Malaikat geujak dua geuh, surat dua ôn geumé, ata geujok lé malaikat Rakib dan Atid. Rakib Atid geutuléh peurbuatan tanyoe peue nyang tabuet dan tapeugah. Droeneuh neudeungoe haba lôn nyang meusuara, neukalon nyang meurupa. Di dalam nyoe hana neuteupeue droeneuh. Tapi Tuhan Maha Tahu, geucatat lé malaikat. Watèe lôn ka maté geujak geujok bak malaikat Mungkar wa Nakir. Nyoe hai, ata Imam Kasim nyoe ka meuninggai, ata nyoe. Geucok lé malaikat Mungkar Nakir geujak ju keu lôn, nyoe meunoe geupeuduek rot likot. Geudong ju ikeue geutanyong, "Man rabbuka?" "Allahu Rabbi." "Man nabiyuka?" "Muhammad nabi lôn." "Ma dinuka?" "Islam agama lôn." "Ma qiblatika?" "Kiblat Ka'bah lôn." "Ma imamuka?" "Islam, Al-Quran imum lôn." "Ma ikhwanuka?" "Ikhwanul muslimin," lôn peugah bak malaikat. Surat nyoe ka lheueh geutuléh lé Markaz Hidayati, ka geujok bak gobnyan, geumat likot lagée nyan. Bah lheueh peugah Ikhwanul Muslimin. Geupeutunyok ju malaikat, peue ka peugah ma tanyoe? Nyoe pat meutuléh kon meunan, teuudeb lam donya siblaih rumoh ka meupaké bui budoe, ngon cara ma ka hana gon, até dengki iri bak kah bandui dua ka peugah Ikhwanul Muslimin. Nyoe geusipak han teudeungoe peuleueh angén. Cuman neuci pike siat nyoe lagée nyoe cara keureuja, ék jeuet meunan Teungku Imum geujak peungeuet malaikat, peungeuet tanyoe kan ulang kiban cara. Nyoe kiban cara ci peugah sa. Peue meumadat, peue ék asée ngon singoh tanpa uroe nyoe, nyang keujeuet nyan mudah urusan. Ureuëng seumayang hana payah lé. Ata seumayang geukira-kira mantong, padum thon na, 15 thon hana geuseumayang kira-kira. Wiet ni jaroe ju. Siuroe limong goe, limong goe seumayang, padum limong goe, sithon sekian ploh reutôh goe, sigoe siuroe padum breueh. Ini tu bulan buleuen. Abéh breueh geuwiet jaroe na dua thoi teungoh. Hana seumayang boh breueh dua thoi teungoh. Breueh nyang na sithon, hana peue bagi tulak lhée goe. Tulak keudeh sigoe, tulak keudeh sigoe, keunoe sigoe treuk kapreh, kaseb lhée thoi teungoh. Jok ju, hana payah seumayang lé. Na iéleumé tulak breueh jih neupeugah. Tulak breueh ngon seumayang mungken nyan jeuet keu seudeukah nyoe. Tapi seumayang han itom ngon seumayang. Bék peumudah-mudah urusan Allah. Watée maté hana jak beuet lé. Cok péng mantong 15 juta yue beuet bak ureuëng laén mantong keu mak teuh, beuet that keu mak lôn. Sabab tadeungoe geupeugah meunyoe na ureuëng beuet, meunyoe na ureuëng teungoh geubeuet, hana trok malaikat geujak su. Geupike geuh malaikat lagée Iblih kayok keu Quran, hana geujak jalé teungoh ureuëng beuet. Jadi nyoe lagée-lagée nyoe kheueh nyang peureulée mi lôn peugah bak droeneuh, supaya untuk datang ke pengajian. Fidyah seumayang puasa na, tapi peuseumayang hana. Meunyoe tajok dan ka neutôb seumayang geutanyoe, mungken jeuet keu seudeukah meunyoe beunar. Nyang seumayang tidak bisa ditempel dengan breueh. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, itanyoe inoe ringan masalah syariat. Tapi keu ata ka beukeudeh teungoh ka beureh. Inoe hana masalah sapeue, lagée na bak lôn. Bak lôn ureuëng asai lheueh geubang Isya, buleuen puasa. Kupeuteuga-teuga geumeucai, sabab buleuen puasa, meunyoe ban-ban puasa, ureuëng inong peunoh jak meutraweh. Asai ka ban puasa, reulamé ureuëng inong jak, nyang ka meuli habéh-habéh habéh jok keudroe. Nyang nyan asai lheueh azan Isya, kutrek-trek geumeutalaweuet, geumeucai meunyoe na ureuëng inong. Peue teuma geukheun, seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat lam nuraka. Apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita. Jadi lôn peugah lé lôn, bak saboh malam lôn peugah nyoe bék lé neumeucai lé neubang. Meunyoe hana tem meuseulaweuet neuduek bak saboh meulasah, keupeue neumeucai lé neubang. Geubeudôh Teungku Imum geupeugah bak lôn nyan kon cai nyan, iéleumé nyang geukheun nyan. Nyoe hinoe meudawa ureuëng Islam sabe-sabe Islam. Mupake antara Islam ngon Islam. Jadi mi lôn peugah bak droeneuh, di lôn peugah iéleumé, Teungku Imum peugah iéleumé, lôn peugah cai. Peue teuma geukheun maka lôn peugah cai. Seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat lam nuraka. Apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita. Nyan lôn peugah ilôn cai, Teungku Imum lôn peugah iéleumé. Meunyoe lagée nyan iéleumé, uroe akhirat geupeusapat ureuëng lam blang padang mahsyar. Geuhôi malaikat geuhisab geupeuriksa. Hasé peuriksa malaikat nyoe sinyoe ka tiek lam nuraka. Geumat bak punyueng lé malaikat geutiek lam nuraka. Beudôh Nabi geuareueng. Meunyoe lagée nyan buet Nabi Muhammad kareuna gobnyan seutia, keupeue geupakèk malaikat uroe akhirat? Geupakèk Nabi mantong lé Tuhan, Muhammad keunoe ilée that. Nyoe awak gampông Tingkeum nyoe ci eu lam nuraka peue lam syeuruga. Adak geujak tiek keudeh lé malaikat, geujak rueng lé Nabi nyang dudoe. Ka geupakat ngon Nabi mantong meudua ka keureuja. Jadi geutanyong lé Teungku bak lôn, man kon lagée nyan, lagée nyan tapi kon nyan. Lagée nyan tapi kon nyan. Kiban cit Nabi lahé di teungoh-teungoh nuraka. Maka iéleumé peureulée peumahaman nyang keujeuet peureulée tajak beuet. Bék sayang. Jangan ipeulhah karena ipeulhah si ureuëng, ureuëng hana iéleumé dum mupake. Nyoe ka tapeugah, nyoe kan mangat nyan lagée nyoe kan, mantong kana iéleumé bacut, nyoe ka tapeugah gob sesat kan biasa nyoe. Padahai meunyoe ureuëng meuiéleumé han geujikheun gob sesat. Mi dan ayah sekalian, lôn peugah teuk meunyoe meunan pakriban. Nabi lahé di teungoh-teungoh nuraka. Nuraka jahiliyah. Di teungoh nuraka lahé Nabi. Geucok ureuëng saboh-saboh geutiek lam syeuruga. Nyang ta syeuruga Islam, seulamat, seujahteura. Ureuëng maté lam jahiliyah wajéb tamong syeuruga. Ureuëng maté lam Islam hareuem tamong nuraka. Ureuëng maté lam jahiliyah wajéb tamong nuraka. Ureuëng maté lam Islam hareuem tamong nuraka, wajéb syeuruga. Nyang teuh nuraka jahiliyah, nyang toh syeuruga Islamiyah. Apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita toh apui tutong, irôm ngon batée, irudah ngon geuneuheuk, diancam dipoh maté, dituai lam kanat bu, jipoh patah igoe, nyan hana geupakoe lé Nabi. Nyang peunteng geutanyoe geupeuseulamat saboh-saboh dari jahiliyah keu Islamiyah, dari nuraka keu syeuruga. Nyan lagée nyoe nyang beutôi. Meunyoe lagée bunoe seutia that-that Nabi Muhammad, diancam umat lam nuraka, apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita. Ureuëng agam ka jeuet peulaku inong-inong gob baju hana peue, na Nabi diancam teungoh bak yo na. Keucuali hana gobnyan. Meunan iéleumé. Nyan keu jeuet peumahaman jih hana. Jadi watée maté ureuëng geujak Teungku Imum geujak peuingat, "Ma ikhwanuka," toh syedara gata, tajaweueb ikhwanal muslimin, nyoe kon meunoe cara keureuja, ilmu lhée boh lam agama. Nyoe deungoe lôn peugah ngat seulamat puasa. Bék puasa ci a ci in meukeusut hana dong seumayang hana pré tapi até brok lagée ham teupeugah. Kiban cara tapeusaboh ureuëng Aceh. Nyoe Aceh nyoe peureulée meusaboh nyoe. Peutabu peureté politik keudeh le di Aceh tapi ureuëng beumeusaboh até pakon. Aceh nyoe saboh saát keumbali keu Aceh mi neupatéh lôn. Nyang bék tanyong pajan hana tupan jah ilôn nyang tuan jah ilôn. Sabab meunoe nyang peunteng meunoe mantong lôn peugah. Brok jeuem na leubeh 12 boh lam brok jeuem. Boh jeuem droeneuh, boh jeuem lôn, boh ubit, boh rayeuk, leubeh jeuem dua lam jeuem 12 boh leubeh. Nyoe jeuem poh 11 nyoe. Nyoe jeuem poh 11. Mi. Poh 11, poh 12 ka na lam jeuem. Nyoe jeuem poh 11, poh 12 ka na lam jeuem. Nyang gohlom na bak poh 12 peue teuma? Jarôm. Jarôm nyang gohlom na, poh 12 ka na u dalam. Qadarullah yang belum kita tahu kapan. Nyang keujeuet peureulée lôn peuingat syedara lôn, kareuna pakon, bék meupaké masalah peureté le di Aceh bah beuleu keudeh peureté, tameupaké ureuëng watée pemilu. Nyang paké ureuëng Aceh watée Jokowi ngon Prabowo. Jokowi hana piléh PKI geupeugah. Inoe Prabowo peue ka teuma? Kan ka ilée punggong Jokowi, peue ka jih ka PKI. Nyang keujeuet dia turot teupoi peubangai lé gob. Watée beujalan peumuli Aceh nan teungoh cara jih Quran keu lagu, firman keu lagée, ayat ngon mita bu, hadih ngon teumipée. Nyoe na ureuëng peugah lom kana peureté Aceh lom saboh PAS, Partai PAS, atra ulama. Nyang peue ka ipeusaneut nyan, begini begitu. Kana ureuëng peugah meunan, teuk saboh mantong.